Azul fell-awen, azul d aḥmayan, ad nḥewwes akka ciṭuḥ. Donc, ad nḥewwes aql-i dans une pépinière. Mačči i tala n Ẓawec. Dans une pépinière, anda znuzun akk tazemmurt. Acḥal teswa tagi? 54 euros 90. 54 euros 90, ay atmaten. Azemmur. Tagi waḥed 200 euros. Kmaṣint ttemmatent akk. Ur tessen ara neɣ amek. Pourtant, itiyuten qwan dagi. Amek xeddmen afrag nekni? Afrag, tiplakin en bois, txedmeḍ afrag. Mačči s lḥiḍ, le parpaing. Wagi meqqar, ma d aseḥjeb, ad tesḥejbeḍ kan akka. Yelha. Attan tneqlet, acḥal txeddem? Taneqlet-agi acḥal, elle fait combien? Ma ẓriɣ acḥal i ciṭuḥ-agi tura. Ur tesɛi ara ssuma dagi. Ma ẓriɣ acḥal txeddem taneqlet tamecṭuḥt. Aṭas akk n leḥwayeǧ i yellan pour le jardin. Plakin, ma bɣa ad tcebbḥeḍ akk ajardin-ik. Wagi ma bɣa ad d-taɣeḍ un plant, par exemple, ifelfel. Ad d-taɣeḍ direct, direct yewwa. Ččar akk yeqqar-as. 4 euros 50. Ifelfel. Daxel n acḥal ixeddem wagi? 14 euros. 14,90. Yiwen n lpwa n ifelfel, 14 euros. Lexyar diɣen daxel les pots. Lexyar acḥal ixeddem? 14 euros 90. Voilà, win ixeddmen deg uxxam-is, acḥal lfayda yesɛa. C'est un plaisir. Wagi daɣen yettnuzu. Ixeddmen-t deg yexxamen akk daɣen, aṭas i ixeddmen. Ad nwali citronnier. Les citronniers acḥal xeddmen? Citronnier d amecṭuḥ. Wagi d azegzaw-nni. Ixeddem 34 euros 90. 34 euros 90. Citronnier. Ay, kif kif-iten. Wagi. Ẓer d acu-t wagi. Ččina. Ččina, acḥal ixeddem daɣen? 34 euros. Aya ɣriḥ. Wagi daɣ d lqaṛes. Kif kif, comme 34 euros. Win ifaqen ad ixeddem lecɣal-agi deg uxxam-is. D iɛeqqayen ad teẓẓuḍ daxel n pot, 34 euros. Tizemrin. Tazemmurt-agi daɣen daxel n pot. Iwi. Aṭas n lecɣal i yellan. Nezmer ad nɛeddi sya-agi daɣen. Agi yettnuzu wakal. Akal n ẓrudya d ṭumaṭic. Ad t-id-taɣeḍ ixdem kullec. Daxel icekkaṛen. Akk c'est des produits diɣ akk winat. Produits. Azul a Muḥ. Ça va? Voilà. Je touche à la main. Amek tettiliḍ? Ay, dadda japuni wagi. Eh oui. Fkan lqima i kullec, atna d les pots-nsen. Les pots, les pots ufexxar, les pots, lɛar ufexxar. Dɣa asxir-nni aɣ-d-xeddmen les pots akka. Yerna yeshel. Ana ya asxir amek xeddmen. Waqila Maɛtqa ad ixeddmen la poterie-agi. Txeddem akka les pots s ufexxar. Ad tencouragem ixxamen ad cebbḥen akk s les plantes, lɛar s ufexxar. Wagi diɣ s ufexxar. Pour les balcons, neɣ acu, neɣ rrif n tewwurt. Rrif n tewwurt, la porte d'entrée. Txedmeḍ yiwen ufexxar annect-ila, ad s-terreḍ ttejra ar daxel. C'est un plaisir. Ana diɣ ɣur-neɣ am ttnuzun aytma. Ttnuzun ẓɣar. Txedmeḍ aqeṣṣab-nni n Xlifi Ḥmed. Voilà. Ana, wid yessnen akk ad manipulin akk ayen akal irkelli, ad xeddmen akk lecɣal-agi. Sferḥen arrac imecṭaḥen meqqar. Tdikuriḍ la bibliothèque-inek. Kun ixaṭ la bibliothèque, umi neqqar la bibliothèque. Anda nettaǧǧa iḍebsiyen, lkisan. Ilaq mačči la bibliothèque ass-nni. Ustensile, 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 ustensile.